Jetzt stell dir mal vor, du bist ein Hopfen, ha? Du hängst da so sauber dort in der Natur, von der Sonne gereift, und irgendwann wirst gepflückt und kommst in die Brauerei. Ja, und jetzt machen die in dieser Brauerei, machen die aus dir ein Radler. Du kommst irgendwann dann, kommst in so ein Bierzelt rein und irgend so ein Hans-Jürgen sauft dich zusammen. Ja, der sauft dich zusammen und schifft dich um 22 Uhr beim Autoscooter hinter die Kasse an so einen Buchsbaum hin. Jetzt stell dir mal das vor. Und nebenbei kommt aus die Lautsprecher von Autoscooter noch dieser Andreas Gabalier und singt: „Und einmal sehen wir uns wieder.“ Ja, da gehst du kaputt. Da geht doch ich. Ja.